Нарендерги сакасирем огай махчагин чебдик үрек атхалжарын тухугар кахаллыккам оннам кинелерге сырды карасалого белехун уккам ого көмискелен күнүнен итистин эгардем бүгүнгү бириге кереситиме меңе хаңаластагы филиал аллара бестектен ыржыттым эн солускун 2016 интерактивный ыры конкурсун кыйылага Анжелика Семенова ыры белехун уугам саас устар джида сайын тугунан жарыктанарын билекпит ону теңе сунтарттан арас жогурдак оголор кытты билсекпит Онна Саша Капырын фокустарын көрөхпүт. Бегиннин бирге болуң. Күндү көрөтчүлөрү, бүгүнкү бирини сибеккилер үңкүнөн арыякка. Кересетиме мене ханаластагы филиал салаячы Анна Амбросева. Сүшүгей үнкүнү көрөн астыбыт. Ого онна төрөппүт духовный системнерин бөгөр көтүүгө общественниктер үлөлөрү бер тахарылак онна сергек. Кере системе общественный проект төрөппүт эпетни хенүрдетиге онна огону итиге бер сонунду күлөлөрү. Иени онна кыз огону үнкүнүн системнер үлөтө жогонду кытылдары. Кере хедеме түмсү кылгыс кемге онтан такса улуу хутумтен. Бүгүн бияка жытты келлилер меңе хаңалыстагы үнкү хүтү иелер онна оголор жерен. Билеген биеге кепсети акпит, ол курдук салыячыны кыттам, онна төрөппүттер, ону теңе хореограф тим. Че Анна Анатольевна эйттен эйтті бұн амыстан бұ кере ситиме түмсүге қаһан келбек кирехеге. Бие былырын плерумга жыгытын, делегат бұхытынан, онна Виктория Конторева кепсирин истеммин, хэңаргэммин, бесемит жатынлык Бу бандык кере хетимеген түмсү баары билбекит. Онун алдыра биз тактар хеги кирерге хана мыккыт. Аха же бастан оттон жону түмөргө төһө ыракан этей дуу битер кайтагай. Оттон наха бол батах бими манна бары биз так бебе битин билсебит, көрсөбүт. Олехин тарих маарам барантын билер кыргыттар бын, подругалар бын, билгүл элер кыргыттар бын, ыңыраммын. Үңгүлө кан ха чөгө проект бары бит манныч жамин кепсемин. Ыңыраммын кыргыттар менен эми үрдүттөрө же аны үнкөлө хаден баарын буттура. Сеп. Онтон хореограф Туяра Николаевна ди. Же бу ийелер онна кыз оголор. Че оголору үнкүйгө үйрөтөргө хин чепчеке болду. Онтон кандагын үнкүлөбөтөх ийелер келлектер ди яка. Аха аны кайдагай. Хореограф эте обдуктын тирехине, осы кандык баар сааска идолерге
он умеет подход был ханада, ахта жаркта мата, хакини едерка тудали устук нам баранки да наха багалахтар, олим была на кинерка тудали рордук чепчики дихана. Или чахан кенеттен, келен нера говорен кетта дэвистенге, юрэ кетэш шубатик жаркта нава. Сэп, Антон Тюрэппит, Анастасия Боланди, ага, эн тух иделяхканай бэйэн, онна бу тюмсюге тутатына кэлбитэнду, эбитэр токкуйдуты хамран кэлбитэнду. Антон бу тюмсюйны боланы, бу коллегам бихи балыхалу либит, участковый балыхалу, рэвистэхтэгэ. Анын боланы икен бир класска тюрэппиттэр бит, аны. Анын боланы үлэвитигер бирге, олар бутугар эмей бирге болар бу хэлтнан. Әкіп сәбітедің тірейхін ғабітін, мағай қырық республикаттың бүрге ханам бұтады. Сәбін ғаш өлден. Он тоны бұ күргіттары түм білген өсі әйені барғытын білелерді, бары білелерді, алар әбісті әқтір әбітір хорықтыр өсі білбәкке әжелдерді қайдағы. Оттон білері әді апық кінен барғытын хорықтыр білбәктері болу, қаты тоқта клубқа ені жива жөнінір. Сөп, онтан бұ күгі күттен күлігі бәтті елер, онтан олаттарға тоқ бәрі құлы бұл. Олаты бұды бейхі алыра бізді аққа түмсіу бар түлкөйден, үмінна олаттары ETD-ден. Оны Румянцев Иванович кіне салайар. Әпі жоңына күс оғылар, онына олаттар кәм жарықтақ болықтар әдеп атта. Онтан әйге бұ түмсігітігер, кәрі әдеме түмсіге әм балғаға үләлебін дейдіңге. От жоңына қанны-қаны кеделәк жоң келін түмсі әджелдері. Отты бүй түмсігітігер арас, еделәктер повардар балылар, баспытаталылар балылар, истәненлер балылар, медиктар, онына атын. Арас үсі... Бары бағалар да. Отын бұл үнкілер таңасқытың сапқытың ең кемдегер болар еңдір жоғына? Отын бігі түмсі бүтер әме істенен қырғыттар бағалар, кенілер бұғалар. Отын көмелен тіге бүткенін де. Отын Туяра Николаевна ән бәйін туаққа бұл алыра өстәққа хореограф болар бұл әнде. Оны түхіл бәк жоғына құрғықтақ Оны олын тағынан кейхе құлығыра болғанды жарықтың абады. Ошестерін өле құрдық. Просто баға хананы өтіне. Онтан, атын ұлысқа бар кәрі әдіме бұтымсүйлер күтті төхі біл сағат екенлер қанынық үнкілерді әқтірі. Әме әге құрдық көбеккелер дұ, әбетер барыта олық атына тұнды. Арағына үнкілі әқтір, бігі Виктория Кантоева отчетный консерігер күгін үңірі әжіпті білсін көрсінден ғаңырды кейдір түген бітігер, оны барамыт бұл туяралын, барамыт білсіз біт тұқ. Туғы дейін бітсе, интерегерген біт, барамын көрбіп біт. Наачуға едер, бары елер, қырғыттар, әбәлер, күтірі бағалар. Наачу дек таңастақтар, саптақтар, арас үнкі бар. Онтан, әне, әчуан әме тұлық атын ұлыстарға әме арас-арас хореографтар үлелілер бұл әде. Әме олар күтті біл сағат, онына идеяғатын еген мандық барақ сағат тұл, әтағат тұл Ағабысы пайды қорыққа келді бүйт, атақ бәбі деревіне хенін оны күлі хеджеп болады. Бүгін жәбіл сәрі көсөрі кәрін тұрып. Бүгін ері бәлерін жәбіл сәрі көсөрі кәрін тұрып. Чоғында кәрі әтеме түмсі үндекетін тұқ болаңында ғай қолы бұрай еқар? Оттын бігі бәбіт бәуілік бүт олықтауқтырын күргіттар Әрене бет, өттен өсі әлбейік біттейміз. Сәп, аға. Наға чүгі өттен бұ әйгі түмсігі өсі дағаны кәңгей хайда тұрарығар бағарап өтсәп. Онына аллара әбістәққа бар елер, бұтын күс оғылуақ елерде, аға бұ түмсігі керенгі дәме күттіңалар күтігарым. Чүкінді көрәтчілер бетім, оғаймақ бірағынеге төріттен Олық хебек кеді, оғы күлі өте жол күрпаға. Оғы үйрілі күнігер, сұнтар олың қодой дұдың, кересі беккелерін зетейілі қоғыларын күтті, бесеге қайынғыры доғыттыр. Саяны Максимова қыратыттан ұруйдуырын ол сөбілір. Кенен ғардас ұрас лейскі болбаққа, анығы төліппен экранығыр ұруйдуыра кейіні сөқтірір. Кырачан Саяна номну 200-тен тақсайым нелағ. Бұл саз қылағығыр бұстап көтерен өлі әннәқтерін сауып бұттақ. Мен ұрыдымын қосы білі өйін. Сән күшок үйі сұй жылын. Пірішін үсім өден. Онда қандық кем ауыр өйдіргін өлігіне? Мүлтікір өйдірі. Күлі
Күндүүнө Рискумова сунтарбыт искусствуа кен туттуда, бастың музыкан. Кене Барселона ытылыбыт бүтүн народтар иккадырынагы музыкальны күрәген өз месте кайката. Оны кытта хотортагыда күндүүнөне лучшие в образовании ден бүтүн народтар энциклопедияларга киллерен, одарённый ребёнок ден анал медальлаг өрнәтчи. Кене сөбүлүр композитора Черни болар. Фортепианага өрнөгө жүгәки дуатырны харакирер. Мына мактана эметемин мана келип жандар бар жандарм келер биттерегер мына ушутал барсылам сенага кене мен мана көрдүм тахар буту кереген мына бахатыр тага да Барселона бар келип бүтүн өз мести болан келебет ал хам ала кастеем болар Лунтик чагынай тулукчан уянын филиалын итилләчләре төдө крачанлары деген быйыл элбәксе тейләнделәр Ол курдук саха сереген ролигынан улуска иккес местенелан хоторо-хоторо ынбыкаа көстеллер. Кабылык камыскы рылара элбе көрөтчү бере билен ылаллар. Сапын хабилюн. Канды коньюнан жоньюн гүнү? Койбекынан. Баспыталы кушаш кеме? Уля Васильевна. Таларшыда кондо? Машинка. Быйылгы сетейлә осколны битерәтчү бит Алёша Семёнов. Кене бастыкы номерде оскола президента, катан, ыры, КВН командатын кыттылага. Кенен унтардар тулугум жолло бол диен кийнага угулубут тулугунан билеллер. Багана морду корак кыбылак, суу футта тагылып жаныбын. Онда бу кихи боллагана кыры дагатман дыгырыга үнкүгө үрәккә кырытытан кыһаллык тах дияны бун тоҗа дакана эн үрдүк кен артык бар дакана хим бир мәлҗә тукан көмөлә хүе кахандаганы түһәм бере хуга дияны бун ул курдук боллагана мин бу хылга олу сити хилах тоом ден бу то едине детский движенияга баран фестиваль кытта хартак буны мияхы боллагана тоох бер битерәп деловой игра министр день играга путевки ербиттере под эгидой главы республики Саха Якутия. Ого ого эрдекке, оньо мохтон калыгын, эдерсене кырдекке, этен тынын бериан. Сунтарбыт кере себеккелергер ситиелер багырыгын. Сайынгы бериганан сунтарды Мария Кабельяна Тускулана Ардамир Сергеев. Күндік рәшілер бет, чүгөз жоңуны үйерді көтітем, жерекен өңнәк шариктары бәлі хунар бол. Қағам бағарар инстаграмға шарик.екіті адырыске керен сақастыр боларын. Күндік рәшілер білген қылғыз рекламны тоқты бол, ол кәнне қаяндағыны көрсі жоқты бегенмен бірге болым. Сайынгы эпири көрөчүлөргө истиң эгерде. Ого ылыр талаана арылган кең эгеге таксырын тугар сака көдөрөр хитмере компания эн сулускун ыры конкурсун терьер. Сака сенин арасмондуктарыттан оголор келен кастина халлар онна конкурска кытталлар. Быйыл төрдүс төгөлүн ытылар ыры конкурсугар кыттан багалактар 5 ийин 13 күнүгөр дерим 4-2 0 4 3 собачка mail.ru ден адреска хаяпкагатын ытарын. Төрөппүттөр ырыр кыстак оготун өйөң багаханатын толоруң. Эн сулускун 2016 интерактивный ыры конкурска ылага Анжелика Семенова эхе канан ога хастенрыны бәле хунар. Аллахын салкына арылы кустуга Сахым керекеме, үтүкен түгене Кырдалга көрегей, жыр
Чуге Анжелика Семенова, ого хастуна нарын беле хунун Анжелика букенне өссү биреме саңараланын де. Е Роллинг ин дипкен Адель эретин берип бетин. Анна катаска ылдыр оса сен конкурска кыттыбдым. Гран-при болду. Отан саяңын кана тарар жаңы. Сайын мамам лагарга жаңын. Анна инки лагарга. Сепа Анжелика, наха шүдүк сайынгын атарыргар. Күндүк өрөтчүлөр намылуун бастыгы хомустак токсуз кылаган өрөнөчтөм. Саша Капырын бэте устан орбут алып та фокустарын билеген көрөкка. Ноутбуктар мысынала ханит билдек. Thank you.